Okay, dear students, we are starting the double helical model of DNA. DNA দ্বিসৰ্পিল আকাৰ সম্বন্ধে আজি আমি আমাৰ পাঠটো আলোচনা কৰিব বিচাৰিছো. In our previous class, we have learned about the chemical composition of DNA. In that class, we have already come to know that basically in the DNA molecule, there are nitrogen bases, a pentose sugar which is known as deoxyribose, and a phosphoric acid unit. DNA মূল গঠনটোত আমি তিনিটা বিশেষ ৰাসায়নিক পদাৰ্থৰ নাম আমি পাই আহিছো আৰু সেইকেইটা হ'ল এটা নাইট্ৰজেন যুক্ত ক্ষাৰক, এটা পঞ্চজ শৰ্কৰা ডিঅক্সিৰাইবোজ আৰু ফসফৰিক এসিড. এই তিনিটা কম্পাউণ্ড কেমিক্যাল কম্পাউণ্ড একেলগে লগ হৈ দুটা জটিল জৈৱ যৌগৰ সৃষ্টি কৰে একাধিক্ৰমে. আৰু সেই দুটা জৈৱ যৌগৰ কথা আমি আগৰ ক্লাছত আলোচনা কৰিছিলো, নিউক্লিওসাইড আৰু নিউক্লিওটাইড. These basic chemical compounds like nitrogen bases, pentose sugar and phosphoric acid, they unite together to form two other chemical simultaneously, and they are nucleoside and nucleotides. We have come to know about this in our previous class. So these nucleosides and nucleotides will reunite to form a complex polymer molecule, what we call as DNA. A nucleoside aru nucleotide সমূহে এটা বহুযুজীকৰণ বিক্ৰিয়াত যি বহুযুজী সৃষ্টি কৰে আমি তাকে DNA বা ডিঅক্সিৰিবোনিউক্লিক এসিড বুলি কৈছো. আমি আগৰ ক্লাছত আলোচনা কৰিছিলো যে 1860 কোন প্ৰথমবাৰৰ কাৰণে WBCৰ মাজত যেতিয়া নিউক্লিন নামৰ এটা ৰাসায়নিক পদাৰ্থৰ আৱিষ্কাৰ হৈছিল, পৰৱৰ্তী সময়ত 1868ত আমি তাক নিউক্লিক এসিড বুলি কলো আৰু সেই নিউক্লিক এসিড বিলাককে DNA বুলি কোৱা হ'ল. So after the discovery of Mecher in 1860 in the WBC as nuclein, later on in 1868 which was named as nucleic acid, is the DNA molecule. But after that 1868, it took a long time to know the chemical structure of DNA. 1868 চনত নিউক্লিক এসিড নামাকৰণ হোৱাৰ পিছৰে পৰা এটা দীঘলীয়া সময় আমি অপেক্ষা কৰিবলগীয়া হ'ল এই DNA বা নিউক্লিক এসিডৰ ৰাসায়নিক গঠন কেনে ধৰণৰ হ'ব পাৰে সেই বিষয়ে জানিবৰ কাৰণে. আৰু এই বিষয়ে প্ৰথম আমাক জানিবলৈ দিছিল দুগৰাকী বিজ্ঞানী, তেওঁলোকৰ নাম আছিলে Watson আৰু Crick. That is, the structure of DNA helix was given by Watson and Crick in the year 1953. So where it was 1868, nucleic acid, the name was given to this nuclein. From 1868 we had to wait until 1953, for which means for the discovery of this double helical model of DNA, Watson and Crick were awarded with the Nobel Prize in the year 1962. 1962 চনত ওয়াটসন আৰু ক্ৰিকক নোবেল বঁটাৰে সন্মানিত কৰা হৈছিল, কাৰণ 1953 চনত তেওঁলোকে ডিএনএৰ ডাবল হেলিকেল মডেলটো আৱিষ্কাৰ কৰিছিল. আমি পুনে পুনে আহিব বিচাৰিছো ডিএনএৰ ডাবল হেলিকেল মডেল সম্বন্ধে. This model, what actually it says, that the adjacent nucleotides are held together by phosphodiester bond in the 5'3' direction. Phosphodiester বান্ধনী নামৰ এটা বিশেষ ধৰণৰ ৰাসায়নিক বান্ধনীৰ সহায়ত ওচৰা ওচৰিকৈ থকা দুটা নিউক্লিওটাইড বান্ধ খাই পৰে আৰু এনেদৰে পৰ্যায়ক্ৰমে এটাৰ পিছত এটাকৈ অজস্ৰ নিউক্লিওটাইড যেতিয়া ফসফোডাইএষ্টাৰ বান্ধনীৰে বান্ধ খাই পৰে, তেতিয়াই সৃষ্টি হয় ডাবল হেলিকেল মডেলৰ ডিএনএ মলিকুল. আমি এই কথাখিনি বুজিবৰ কাৰণে আগৰ পাঠত চোৱা যিখিনি আমাৰ চিত্ৰ আছিল সেই চিত্ৰখিনি অকমান পুনৰ অনুকয়াই চাব বিচাৰিছো. To understand this, let us go back to the diagram that we have learned in our previous class.
This is nitrogen base and this is the pentose sugar. Nitrogen and pentose sugar, they will combine together to make a nucleoside, and this nucleoside is connecting to a phosphoric acid unit to make it is a nucleotide. So a অংশটো এটা nucleotide যত এটা nitrogen ক্ষাৰক এটা পঞ্চযোগ শৰ্কৰা আৰু এটা phosphoric acid লগ লাগি আছে ঠিক তেনেকৈ তলত আৰু এটা you can see one more nucleotide. This is nitrogen base, pentose sugar and phosphoric acid. তো প্ৰথম নিউক্লিওটাইডৰ pentose sugarৰ লগত দ্বিতীয় নিউক্লিওটাইডৰ pentose sugarৰ এটা সংযোগ স্থাপন হৈছে. We can see a kind of bridge between the first nucleotide and second nucleotide, and this bridge or bonding is called as phosphodiester bond, and this bond always takes place in the 5' 3' direction. 5' because ইয়াত থকা carbon to 5th carbon আৰু ইয়াত থকা carbon to 3rd carbon, so 5' 3' endত এই phosphodiester বান্ধনীটো সৃষ্টি হয়. So এতিয়া আমি চাইছো when this type of phosphodiester bond is formed between the adjacent nucleotides, then what happens actually? Then purine and pyrimidine bases always form a pair. Purine আমি দুটা পাইছিলো adenine and guanine, and pyrimidine of 3 types আমি পাইছিলো cytosine, thymine and uracil. But uracil is not present in DNA, so we will not bring uracil into our discussion. So for us in the DNA molecule, purine are of 2 types, they are adenine and guanine, and pyrimidine is of 2 types and they are cytosine and thymine. So ইয়াত কৈছে purine আৰু pyrimidine একেলগে লগ হয়, and যেতিয়া হিহঁত লগ হয় কেনেকৈ দেখা হ'ব? So nitrogen base, sugar আৰু acid আমি ইয়াত পাব বিচাৰিছো ঠিক তেনেকৈ this is nitrogen base, sugar and phosphoric acid. Similarly you can see this is nitrogen base, sugar and phosphoric acid. So I have written S for sugar, A that is adenine, a purine, phosphoric acid. Similarly ইয়াত আমি পাইছো T thymine, this is a pyrimidine, sugar, phosphoric acid. So we can see here nitrogen base and sugar combining together to make a nucleoside. Similarly here nitrogen base and sugar is combining together to make another nucleoside. But this nucleoside, sugar and adenine, combining with phosphoric acid to make it a nucleotide. Similarly thymine sugar, which was a nucleoside, this nucleoside is combining with phosphoric acid to produce another nucleotide. গতিকে আমি দেখা পাইছো এই পিনে বাও হাতে এইটো এটা নিউক্লিওটাইড, এইটো এটা নিউক্লিওটাইড. এই নিউক্লিওটাইড কেইটাৰ নাম আমি আগৰ ক্লাছত আলোচনা কৰিছিলো. We discussed the name of this type of nucleotides, and this nucleotide is adenyllic acid, this is thymidyllic acid. Similarly এফালে যদি চাও this is cytidyllic acid and this is guanylic acid. তো আমি দেখা পালো ইয়াত চাৰিটা নিউক্লিওটাইড একেলগে লগ লাগি আছে. কেনেদৰে লগ লাগি আছে? The first nucleotide and second nucleotide দুইটা phosphoric acidত বান্ধ খাই আছে. Similarly this is the third nucleotide, fourth nucleotide আকৌ phosphoric acidত বান্ধ খাই আছে. তো এনেদৰে কেইবাটাও নিউক্লিওটাইড এটাৰ পিছত এটাকৈ বান্ধ খাই যাব পাৰে. যেতিয়া বান্ধ খাই নিউক্লিওটাইড means when the purine and pyrimidine bases combine, remember between adenine and thymine there will be a double bond, but between cytosine and guanine there will be a triple bond. Now let us see this diagram more elaborately. আমি বেছি চাব বিচাৰিছো. We can see here thymine, adenine double bond, cytosine, guanine triple bond. ঠিক তেনেকৈ পুনৰ আমি দেখা পাম adenine, thymine, thymine, adenine, cytosine, guanine, adenine, thymine, guanine, cytosine. So every time we can see here that a pyrimidine combining with a purine. You can see here a purine is combining with a pyrimidine, purine, pyrimidine, pyrimidine, purine. আমি দেখা পাইছো similarly pyrimidine, purine, and then purine, pyrimidine, and this is again purine, pyrimidine. So purine আৰু pyrimidine ৰ মাজত বেছ হৈছে আমি ইয়াত ব্লু কালাৰত বক্স বনাই দিয়া নাইট্ৰজেন বেছ বিলাক adenine, guanine, cytosine, thymine, purine আৰু pyrimidine ৰ মাজত বেছ বিলাকৰ মাজত পেয়াৰ সৃষ্টি হৈছে. And these bonds are formed by weak hydrogen bond. দুৰ্বল হাইড্ৰোজেন বান্ধনীৰ দ্বাৰা এই নাইট্ৰজেন বেছ বিলাক সংযোজিত হৈছে. And then we can see this nitrogen bases are connected to sugar, phosphoric acid. Nitrogen base is connected to sugar, phosphoric acid. আৰু এনেদৰে আমি দেখা পাইছো প্ৰত্যেকটো ক্ষেত্ৰতে নাইট্ৰজেন বেছ, সুগাৰ আৰু ফসফৰিক এসিড একেলগে বান্ধ খাই এটাৰ পিছত এটাকৈ অসংখ্য নিউক্লিওটাইড
এটাৰ পিছত এটাকে লগ লাগি গৈছে in this diagram we can very clearly see the nitrogen bases sugar and phosphoric acid when they combine together they make the nucleotides and these nucleotides are combining one after another in the right hand side as well as on the left hand side. That means it is a polynucleotide chain. এটা বহু নিউক্লিওটাইডৰ শৃংখল গঠন হৈছে. We can see here sugar, phosphoric acid, sugar, phosphoric acid, sugar, phosphoric acid. আমি একা বেকা in the zigzag pattern sugar আৰু phosphoric acidৰ এটা পটি দেখা পাইছো. We can see a strand পটি. Similarly on the right hand side sugar, phosphoric acid or punar eka beka we can see a zigzag band. So these two are bands aru a band bilakor majot adenine, thymine, cytosine, guanine, thymine, adenine or nitrogen base bilakor purine aru pyrimidine or majot ami durbol hydrogen bandhonir sohayot base pairing dekha paisu. Etia ei gutei gothontot ami kenekai dekha parim je sugar, phosphoric acid or jitu eka beka zigzag band we can represent it like this. We can see here blue colored band. Suppose this is the left side band. Our right side or jitu band ami dekha paisu eka beka and we have given it with green color. Orthat ei sugar phosphoric acid or dara toyar hua sugar phosphoric acid or dara dui phale toyar hua poti du dale এটাই আন্ডালৰ ওপৰত পাক খাই গৈছে twisted around. We can see the strands form have twisted around each other to get a structure like this. আৰু এই structureটোত আমি দেখা পাইছো thymine, adenine, cytosine, guanine ৰ মাজত যিবিলাক weak hydrogen bond we have represented those bonding inside these twisted structure. ইয়াত আমি দেখা পাম যেনেকৈ আমি কৈছিলো ওপৰ ফালত এই কাৰ্বনটোৰ পজিশন 3 আৰু এই কাৰ্বনটোৰ পজিশন 5. So ওপৰত 3 dash তলত 5 dash. Similarly we can see blue color dal 3 dash 5 dash endot আছে. কিন্তু গ্ৰীন কালাৰ ডাল উলুটাকে থাকিব উলুটাকৈ. So আমি এটা কথা ক'ব পাৰো এই strand ডাল আৰু এই strand ডাল the left side strand and the right side strand both are arranged parallelly but their directions are opposite. Suppose if this is the direction of one strand it will be placed parallelly but the direction of the other strand will be completely opposite. So anti-parallel. বিপরীতমুখী কিন্তু সমান্তরাল. 3 dash 5 dash another 5 dash 3 dash endot আছে. So this is the structure of DNA molecule. Eta DNA এনে ধৰণৰ থাকে. আমি ইয়াক হেলিকেল বুলি কাৰণে কৈছো কাৰণ হৰপিল ডি হৰপিল গঠন বুলি কোৱা হৈছে কাৰণ ইয়াক দুডাল পাক খাই থকা হাপৰ নিচিনা পটি আছে. We have said it double helical because we can see two helix twisted around each other. Since there are two helical structures, we call them as double helical structure. So this is double helical structure of the DNA molecule. But this DNA molecule has certain characteristics. These characteristics are that the DNA helix is formed by two polynucleotide strands join at their bases by weak hydrogen bond. I have already said this DNA helix is formed by two polynucleotide strands. One is drawn with blue color, nila rongere, and the other strand is given in green color. So these are the two twisted polynucleotide strand. Aru duidal strand idale kidalar logot ban khai ase. Both the strands are joining with each other. With what? With those red colored weak hydrogen bond present between these thymine, adenine, guanine, cytosine, adenine, thymine, etc. the nitrogen bases. Then the DNA helix has a diameter of 20 angstrom throughout its length. আমি ওপৰৰ পৰা তললৈকে যদি গোটেই দৈৰ্ঘ্যটো চাও if we see the entire length we will see the diameter of this double helical model will be 20 angstrom. Ji kothato ami bujibo parim this is 20 angstrom. That is the diameter. Ami jodi eta springor nisinake kalpana koru if we assume this structure is like a spring then we will see there is a hollow cavity inside the spring. Eta springor major jitu gohbor thake ei gohbortur diameter ba byakh so kiman thakibo 20 angstrom. So what is angstrom? Angstrom 1 angstrom is equal to 10 to the power minus 10 meter. অতি সৰু খুব
সৰু এটা একক Armstrong. Then we are coming back. The helix makes a complete turn at every 34 Armstrong. আমি দেখা পাইছো ইয়াত হেলিক্সত আমি এই ডিএনএ ষ্ট্ৰাকচাৰটো ইয়াত দেখাব বিচাৰিছো ডিএনএ ষ্ট্ৰাকচাৰটো এনেকুৱাকৈ পাক খাই আকৌ এনেকে গৈছে কেইবাটাও পাক আছে কিন্তু এটা সম্পূৰ্ণ পাক বুলি ক'লে আমি সে we have started it from here ইয়াৰ পৰা গৈছে বাও হাতলৈ আৰু তাৰপিছত আকৌ মো হাতলৈ ঘূৰি আহিছে we can see from here if we start then the helix is moving towards left and from there it's again coming back towards right so this will be one complete turn. One complete turn of a DNA molecule is called as its pitch. Pitch. DNA molecule eta complete pitch up ba complete turn up ami pitch boli koisu aru he pitch to kiman dihol boli koa hoise the length of the pitch is 34 Armstrong. 34 Armstrong. Then third, the nucleotides are equidistant from each other. Ye je pitch bilak dekha paise ei pitch ami dekha paise polar rongor etu eta দুর্বল হাইড্রোজেন বান্ধনী দুটা বেস পেয়াৰৰ মাজত তাৰ লগত আৰু এটা আমি দেখা পাইছে পাঁচটা ঠিক তেনেকৈ ইয়াত আমি পাঁচটা তো টোটাল ইয়াৰ পৰা ইয়ালৈকে আমি কেইটা পাম ইয়াত পাঁচটা এফালে পাঁচটা টোটাল 10টা we can see that means in one turn of DNA means one pitch of DNA will contain always 10 nucleotides and all the 10 nucleotides are equidistant প্ৰতিটো নিউক্লিওটাইড এটাই আনটোৰ পৰা সমান দূৰত্ব বজাই ৰাখে. Now the question comes here, if the total length of the pitch is 34 Armstrong and in that pitch the equidistant nucleotides are total 10 in number, then distance between two consecutive nucleotides will be 3.4 Armstrong. যেহেতু DNA এটা সম্পূর্ণ পাকত total 10টা nucleotides থাকে, nucleotides বিলাকৰ মাজৰ দূৰত্ব সমান সমান আৰু যেহেতু সম্পূৰ্ণ পিচটোৰ দূৰত্ব 34 Armstrong গতিকে ওচৰা ওচৰি গৈ থকা দুটা নিউক্লিওটাইডৰ মাজৰ দূৰত্ব হ'ব 3.4 Armstrong DNA molecule. Then the purine and pyrimidine bases are always equal in number in the DNA molecule. এটা DNA molecule আমি purine বুলি ক'লে আমি দুটা পাম adenine আৰু guanine আৰু pyrimidine আমি দুটা পাম ইয়াত cytosine আৰু thymine. ইয়াত কোৱা হৈছে যে পিউৰিন আৰু পাইৰিমাইডিনৰ টোটাল বেছৰ সংখ্যা এটা ডিএনএ সদায় সমান থাকিব যদি 7টা পিউৰিন আছে 7টা পাইৰিমাইডিন থাকিব 10টা পিউৰিন থাকিলে 10টা পাইৰিমাইডিন থাকিব let us count it thymine pyrimidine cytosine pyrimidine দুটা again thymine তিনিটা thymine চাৰিটা হল then we can see cytosine পাঁচটা thymine আকৌ হল এটা ছয়টা then cytosine pyrimidine aru eta 7ta so we can see total 7 pyrimidine now let us see how many purines are there adenine is a purine 1 guanine is a purine 2 again adenine 3 again adenine 4 again adenine 5 again guanine here I have missed here 6 and again guanine this is number 7 gori ami eta kotha gom palu je ei DNA গঠনটো 7টা purine আৰু 7টা pyrimidine আছে but remember a DNA molecule does not contain only 7 purine or 7 pyrimidine it's a very long structure a DNA মোৰ চিত্ৰটো মই যদি ইমান ছুটিকে আঁকিছো though I have drawn the structure of DNA molecule only this much long don't think that DNA is such small molecule it's a very big molecule and the number of nucleotides will go up to 3 lakh বহুত দীঘল হ'ব গতিকে যথেষ্ট সংখ্যক ইয়াতে নাইট্ৰজেন বেসেস থাকিব আৰু এই নাইট্ৰজেন বেস বিলাকৰ সংখ্যা পিউৰিন যিমানটা থাকিব পাইৰিমাইডিনো সিমানটাই থাকিব that is given here the purine and pyrimidine bases are always equal in number in the DNA molecule the amount of nitrogen base that is adenine is always equal to the amount of thymine যিমানটা adenine থাকিব সিমানটা thymine থাকিব লাগিব let us count it adenine 1 2 3 4 চাৰিটা adenine পাইছে so let us count thymine 1 2 3 and 4 so adenine যিমানটা আছে thymine কিমানে আছে so adenine is a purine and thymine is a pyrimidine so adenine যিমানটা purine আমি কিমানটাই পালো in terms of adenine and thymine but now let us count it in terms of cytosine and guanine so cytosine কেইটা আছে আমি হিসাব কৰো cytosine 1 2
3 গতিকে গুৱানাইনো এই তিনটা থাকিব লাগিব 1 2 and 3 so in terms of cytosine and guanine also we have seen the number of purine and pyrimidine bases are same so that is a speciality of the DNA molecule similarly that is given the amount of cytosine is also equal to the amount of guanine so does the ratio of these bases that is adenine plus thymine will be and that is equal to cytosine and guanine so A plus T is to C plus Z is always equal to 1:1 অর্থাৎ adenine thymine total যিমান হ'ব cytosine আৰু guanine যোগ কৰিলে টোটালত সিমানে থাকিব লাগিব so that remains same in this ratio will always remain same constant 1:1 in a particular species for example যদি আমি মানুহৰ কথা ধৰো এই মানুহজন ইন্ডিয়াৰ হোক মানুহজন আমেৰিকাৰ হোক অষ্ট্ৰেলিয়াৰ হোক জৰে নহওক since they are all human being they belong to same species therefore the ratio of A plus T and C plus Z will remain constant so this is the peculiarity of the nitrogen base pairing in the DNA molecule in a species however that ratio will be something different in some other species and finally আমি পাব বিচাৰিছো the DNA controls and regulates all the biochemical processes inside the cell এটা সেলৰ ভিতৰত যিমানবোৰ জৈৱ ৰাসায়নিক প্ৰক্ৰিয়া সংঘটিত হৈ থাকে whatever the biochemical activities take place inside the cell which keeps the cell alive all these biochemical activities are controlled regulated by DNA molecule DNA অনুটো যদি নাথাকে তেতিয়াহলে কোষটোৱে স্বাভাৱিকভাৱে কাম কৰিব পৰা যিবোৰ ক্ষমতা এই ক্ষমতা হেৰুৱাই পেলাব আৰু কোষটো মৰি যাব the cell will be considered as dead not only that this DNA also controls and they transfer maintain and express the hereditary character বংশগত চৰিত্ৰসমূহ এটা প্ৰজন্মৰ পৰা আন এটা প্ৰজন্মলৈ কঢ়িয়াই লৈ যোৱা আৰু পৰৱৰ্তী প্ৰজন্মত পিতৃপুৰুষৰ লক্ষণসমূহ পুনৰ প্ৰকট কৰোৱা এই সকলোবোৰ কাম DNA সম্পন্ন কৰে DNA controls guides the protein synthesis DNA also is responsible for the formation of RNA DNA বিলাকে প্ৰটিন সংশ্লেষণত অংশগ্ৰহণ কৰে আৰু DNA বিলাকে কোষৰ কাৰণে প্ৰয়োজনীয় আন এটা নিউক্লিক এসিড RNA ৰ সংশ্লেষণতো মুখ্য ভূমিকা গ্ৰহণ কৰে so that is all about the double helical model of the DNA thank you very much